Pamiarsa, Désan Gebogan utawi paméos kasuwun ngiterin désa sané kamargiang ring Désa Adat Yeh Poh, Manggis, Karangasem. Gebogan antuk tegeh 2 méter inucap, salanturnyané pacang katurang ring Balé Agung Pura Puseh. Bali pinaka silih tunggil provinsi ring Indonesia sané madérbé dresta unik. Silih tunggilnyané tradisi mapét. Ketahnyané, dresta inucap kamargiang ring pamargin upacara agama. Mapét mamargi meriah sané kamiletin ibu-ibu rumah tangga antuk prasarat sarana miwah busanannyané. Silih tunggilnyané kamargiang olih krama Désa Adat Yeh Poh, Manggis, Karangasem, ring sajeroning nyanggra ngusaba kapat. Gebogan utawi paméos sané kabaos olih krama, pacang kasuwun olih krama istri ngiterin désa. Gebogan utawi paméos madaging makudang-kudang soros sanganan khas Bali sané kakaryanin olih kramané, kasusun kantos tegeh 2 méter. Nénten dangan masuunan gebogan inucap, tios baat, krama istri patut kuat mangda gebogan nénten runtuh. Krama istriné marérot nganggén busana adat kebaya Bali, kadulurin olih pamangku tur kairing suaran tambur miwah gamelan. Wénten 74 paméos sané kepah dados kalih margi, inggih punika 58 paméos saking Pura Puseh miwah 16 Pura Dalem, raris pacang matemu ring tengahing désa. Manut Bendésa Désa Adat Yeh Poh, Jero Komang Gedé Arya, pamargi inucap kacihnayang pinaka patemon pantaraning purusa miwah pradana, utawi sekala niskala. Dan 16 dari Pura Dalem, dan akan bertemu di titik nol atau di tengah desa. Menurut Bendesa Desa Kemudian dari Puseh 58. Nah, menggunakan apa, memberikan peluang kepada sasih ini yang namanya sasih kapat atau sasih kepapat. Ini kasih sasih ini adalah sasih yang dianggap sasih Minggu. Nah, sasih ini diyakini oleh umat Hindu, kemudian utama Desa Yeh Poh ini, ini adalah pertemuan antara Purusa dan Pradana. Begitu juga pertemuan antara sekala dan niskala. Tios kasaksian krama irika, tradisi unik sané kamargiang nyabran warsa ring Désa Adat Yeh Poh puniki, taler dahat ngedautin manah wisatawan miwah krama sané seneng fotografi. Bali ini perlu dilestarikan karena kan apa, warisan dari, apa, sudah turun-temurun ya. Jangan sampai hilang. Iya. Menurut saya sangat bagus sekali. Oke, oke. Pamuputnyané, wusan ngiterin désa, pajegan utawi paméos lanturnyané pacang kagenahang ring Balé Agung Pura Puseh, Désa Adat Yeh Poh. Raris kamargiang sembah pangubaktian sinarengan. Ngusaba kapat ring Désa Yeh Poh, nemoning sasih kapat puniki mamargi daweg tanggal 4 kantos 8 Oktober. Ari Wiratmaja, Bali TV.